Atongeria ma gicigo bunge kia Imenti Central ni marombete rais kurithirwa akigaira cukuru ya University ya Mariara mbia nikenda waki wayo uthi na mbere na irika gwakwa. Atongoria mama maria ni mubunge wa gicigo kiu niwe Kirima Nguchine, spika wa bunge ya kaunti ya Meru na nkinyagia MCA wa wandi ya Buthuguchi West maugite cukuru ino ikaguna engi na itethererie kiri gukuria gukura gwa ntura. Makiariria utongoria wa Meru ni maugite ni mutongoria umwe aki ari na thina Meru. Muthuri Muriuki na riboti ino. Nyuma ya mutongeria mugongo, Doctor William Samoei Ruto, kwithwa ajite nthiongo yawe ntuku ijiri ndene ya kaunti ya Meru, na arana ni muthenya ruju, eri ukinya gicigo mbunge kia North Imenti, Central Imenti na South Imenti. Atongeria mwanya mwanya, ibonekene be mugwata mbaru, arana ndi mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchine, Ayubu Bundi, uria ni spika wa mbunge ya Meru, na Patrick Muthuri, MCA wa Buthuguchi West, bombite ukinya cukuru ya Mukiria Technical, ana mutongeria wa mugongo eri gukinya, na bwa mbere, ni ucokeria nkatho antu baria beejire na ithuganiro kwambia cukuru iji. Kuri antu baria bari behind this institution, kwithira ikinyite au ikinyite. Bwa mbere, igita riu, Speaker Bundi niwe wari majority leader ndene ya County Assembly, be na ngavana wetagwa Ngavana Munya, they really played a key role to have Mukiria as it is. Let's call a spade a spade, na muntu nawe yu aria ari mwoyo. We can't underrate njara ya Munya ndene ya institution iji. Na antu ba Buthuguchi bwije Munya riria ari ngavana, batu utio tumba twita kwaga, tumba kwaga ikambi kana landmark ya Munya ndene ya Buthuguchi. Imwe iri iji na kinya Mariene University iria tukambiria ruju no igita ria Munya. Bena speaker uju wetu Ayubu Bundi. So they played a great role and we are indebted to them and we cannot forget what they did. Iri, barauga ndunge mutongeria mugongo yatigara cukuru iji igukira, na kinya mathina jaria najo jakethirwa jakuthira. Riria tukuthithia, kinya iburi turi bukwona ni iguru ria nyomba turi, nyomba iji ni igu expect gwakwa mwanka ngoroba ithano, na i ngoroba ya mbere turi, kwou tweja ruju, munene akona wengwa, kinya wengwa one ngugi iria twi nio na urito buria twi nabu. Nontu nandi mbeca iji ciakite nyomba iji, by the way, savings kuma kiri fees ya aritwa. Mwanka au tukinyite uti utethio buria utumba kuuga bwa thirikari. Nandi ruju irio tugu expect kwona njara ya thirikari. Mbere buru ncokerie Mheshimiwa Kirima nkatho inyingi mono, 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 na timu iria ingi kuma CS Mithika Linturi na MP bara bangi, nontu bokara nthi uu na bona president eje cukuru iji. Na ndi na ma cukuru ii twina challenges inyingi mono mono, kuma cia munda, kuma cia building ii bukwona igiakwa, nontu cukuru ii twina aana nkuruki ya 6000, na Antune a MCAs bangi ndi chairman wao, nkwenda kuuga batu itu support maendeleo na tutikwenda kerere, turenda maendeleo. Kwou itugwatanirite nikenda tumba ku receive maendeleo. Na riria President Ruto ejite, kionthe kiria mutongeria wetu MP arombete, ingwitikia agatuthikira nikenda omba gutwa kiumba utethia community yetu. Na ndiunga ijiri atongeria baba bakinyite university ya Mariene, lakini mutongeria mugongo akethwa ajite, methwa bakiuga uju. Inya nandi itwe imbecha, indika cia mbecha inkai, na igitumite tureta president kenda eja kwona wengwa, ona imbi itigire. Turi expect kwithirwa twina aritwa by September, kenda nyomba ciithira president eja ruju imbici tukethirwa twina mbecha cia kuujuria. Twithirwa twina aritwa by September, university yetu ikambiria bwega. University iji yarugurirwa aritwa gukuruka ikethwa iri manufaa jamanene mono, na impact yayo ika felt all over the whole of Central Imenti, tontu antu baka invest, aana bakenda hostel cia kurara, nyomba, cukuru ii ikenda kuria, kwou arimi bakona kwendia into biao. Kwou the whole of almost the Meru County, muntu wonthe uria uri active kugwita ngugi akona aria omba gwikia into biawe. Na uguni buria bunene university yonete ni kumana na atongeria bairi, ario Peter Munya na Mithika Linturi, baria bonekete bakarite giti giki kia ministry ya urimi. Mheshimiwa Peter Munya no tugitire munda juju jwa mbere, no tutetherie bathinya next round nari kana special cabinet meeting kenda twa approvira document ikiendekana kwa ministry runene, na inya narua itukuromba waziri uria nwe uri wa agriculture narua a Mithika Linturi, njara yawe ni nene na inya kinjeji yetu, mwira university ni yandikire barua ikuromba ika 27 iu itigere. Kwou waziri ukomba utukurukira ithwa wi wendo bunene mono, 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 mono. nikenda mantu jau jangi jomba ukinya. Amwe na bubu, Kirima Ngucini ariuga guntu kuria kunthe bakuthiurunkite gwa ntuku ijiri ibonete aibu nontu bakwija kwithirwa ngavana atikwithirwa agwatanite nabo. Batwi Meru, atongeria bonthe ibetenie turi umwe, na ukoona atongeria betite bari amwe bonthe, gwatuika nu mwaki uremete, kinya antu ibaciuragia imbi nthuku no uu umwe uremete. Kwou Meru yonthe kinya watega uria tukuthiuruka na tukwithirwa turi, nukwona itugwete President Ruto ugeni bwega, na atongeria nukwona ibagwatanirite. Uu uremete gaturombe mbuga kirundu gikamuringithie atuike agetikiria gwitaniria ngugi na bangi. Nontu nandi ya we ari CEO wa Meru County, surely tukwithirwa turi na an awkward position, riria tukwithirwa turi na mugeni ja president, watega ukoona antu batiutegana bwega, kana munene agwiragua ikwona antu. Na kiria tukaromba kenda tumba kuewa akaaji ba Central Imenti ibaumare kwa wingi. Muthuri Muriuki, Weru Juma, kuma Central Imenti.